Hi kan program chungah kan rak lut hlan ah tuzing caan hmang tu ding kha ka rak thanh ta lai. Chairperson ah Cabor keimah ka si lai. Hramthok thlacamtu ding ah Krifa upa Nai Thang Lian a si lai. Zapi hla 360 kan sa te lai. Cun thawngthannak si te lai. Cu dih tikah solo Dr. Cung Pi sin in kan ngai te lai. Cun cheuhra cheuhra ca thlacam Reverend Biak Za Lian si te lai. Cun thawhlawm thlacamtu ding ah Khrihfa upa Wachia zapi hla 307 kan sak dih hnu ah zapi ca thlacamnak si lai i Khrihfa upa Biak Lian Thang nih kan campiak te lai. Sermon tu ding ah Pu Kung Ling si lai. Thluachuah thangṭhatnak hla thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Mahka tu ding caan hmang tu ding kan si lai. Cathiang kan rel ta lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu caan ah cun hramthawk thlacamtu dingah Khrihfa upa Nai Thang Lian Bawi Khrih min kan sawm. Thlacam hna sih. Van nitlai pung a pa na suasal la ko mat kan ti zarkhat put ah ka bi do hin an thuai na ti sa khutong mula nama na phutun na tu san then ka thad na be do ma na suasal la ko mat kan ti bun khat mula nin phutun ko pum bi na sermon lo a chu chi kho se kan ni ki hi ne lo ma tre thom thra na san thai ham la na. Tuzing ah caan sunglawi caan ṭha in kan petu kan Pathian in thangṭhat si ko seh. Mi kan i lawm. Atu kan doctor te, kan sisia sayamah te, tutan an kan forhmi hi ausi bu pathum kan tenak ah kannih hi dothlennak kan tuahmi ah kan voikhatnak hmuh si hnan zong si lai. Akha pinah atu ah nizan zan timi ikan pinya pe chamai pinya pe ti ma chu maro le tap tha piu ko ra ha ya a yang kong ne a thu te phe မိန်းကလေးတွေအမျိုးသမီးတွေနောက်ကလေးနဲ့ကျမ်းမာရေးတွေအဲ့ဒါလူတူကဒီမှာဂရုမစိုက်လို့တခုခုဖြစ်သွားအဲ့ဒါအားလုံးတစ်ခုလုံးအတွက်ဒီမဟုတ်ဘူးဒီကလူကြီးတွေအဲ့ဒါအများကြီးပိုက်ဆံကုန်တဲ့ဟာတွေဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒါမျိုးတွေနောက်တော့ခါဆိုဒါမျိုးပညာပေးတွေလာပြီဆိုခေါ်ဆရာမလို့အောင်ဒီမှာ family ဥက္ကဋ္ဌရှိတယ်သူမှတာဝန်ရှိတဲ့လူတိုင်းအားလုံးထွက်ဖို့တော့လိုလိမ့်မယ်နောက်တော့ခါအဲ့မျိုးတွေပြောစရာမရှိအောင်ကျွန်တော်တို့တွေအတူတကွပုံလုံးဒီမှာပြက်မှာရှိတဲ့လူတွေအားလုံးဟာသိထားဖို့လိုတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်တော့သူတို့တွေက အကြာကြီးဒီပညာတွေတည်ယူပြီးတော့ပတ်စံတွေပုံပြီးတော့ဒီမှာအလကားနဲ့လာပြီးမျှဝေသွားတာအဲ့ဒီအတန်ဖိုးကဖြတ်လို့မရဘူးတခါkan ma zong nih kan theih tiah a hmailei zongah hi ka nan pu le aho nan upa le an um lo zongah kanmah tein kan rian si ti kha thei hna usih law cun tuchun kha hi kan kan Dr. Cungpi zong kha atu pumh khawh khan zeilo cawnpiaknak kha mi cadai ta cun ASEAN lei kha hika kanmah member tete zong caah hika an rak phak le cangka in hika program tete kan ngeih caah hmailei tu ah kan fapa nih pinya pe lei kha tam deuh an kan tuah piak te lai timi te zong kha vun thanh kan duh. Cun hika hmun ma nizan ah hika hin kan tam ṭha tein si an kan zoh caan le kan ruah lo piin kan ralkap hika hin nupi ṭhit pui ai pehtlaih tikah kan rian zong tam a lian ciami caan ah kan lakah hi tete hin ka kip ah chiat rian an rak ṭuan cio i hika hi kan pui te zong tlamtling tein zoh dawh tein um tikah pakhat cio lungrualnak si pakhat cio i zawnruahnak si caah kha zoh kan dawh ngaingai i a lawmh zong kai lawm. Kha bantuk zong kha hmailei hika kan camp ah hin cun ahohmanh pumpak in va sawm hau lo te kha hi cu ho cio paoh nih kan ton hnga ding si kan lawmhpi hnga ding si ti kha zapi tein thei u selaw nizan ah rian a ṭuanmi vialte atu bantuk tein kan nupi ṭhit va neih te zong kha kannih hi camp Victoria kan ralkap ca cun a har ngaimi thil si i hi bantuk ah khan pakhat cio in hehchat nan rak cawlnak cung cawlcanghnak cungah mah tlamtling tein hika hmun ah puai zong kan tuah khawh kha zong a dawh tuk hika pa tampi zong kan lung ai lawm kun ti kha vun chim kan duh i atu hmailei ah hmaithla si ko lo ma kha hmaithla ni riat silo ni kua ni si ni riat ni kua i an nih hi chim khawh an si ve lo nak cu turu hna le zung ni ne te ah le zung ah a phut ne ah ve ne turu la chim ti te tue nau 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 la turu di di a ching si ye ku ye ma pian la ne pian la ra kha ta tu ma su ကျွန်တော်တို့မိဘတွေရောဖြစ်ဖြစ်ရဲဘော်တွေပဲဖြစ်ဖြစ်သားသမီးတွေပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီခါကျတော့စုံနေအောင်ကျွန်တော်တို့နေထိုင်ဖို့လိုလိမ့်မယ်၃လဆက်တိုက်သူတို့လာပြီးတော့ဒီမှာလုပ်ပေးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အရာအရေးကြီးတယ်အာဒီဇိုင်းနာကချူတေကစောပါမိကေဒီကစောပါမြကလာဝကဟဲနာတိခဆရာမထထတိကဇောလေပေါခါခါတဲ့မီစီတီအဇောဒုမီဒီယာတဲ့ခါနန်စီအထာတဲ့တိနာစစုအဇောဒုလုပ်မီခါအချိန်ဒုခါလောဇိနန်တော့မီပါဝါတိနာခါကန်ရုံချွာကန်နီဒီဘက်တော့အတော်ဒုလုပ်မီခါအဇောဒုမီခါစီနီအန်ကန်ချိုင်ကန်ထားဒီကန်ဒီရတူတော့ကန်ဇောထိုင်လိုက်ဒီနာရတ်လိုက်ကြည့်မစီကန်ကန်ထပ်ပြီးမစီအဲ့ဒီဆေးထိုးလို့နည်းနည်းဖျားတဲ့လူတွေကဒီဒေါက်တာဆရာမတွေဒီမနေ့ပဲကျွန်တော်မေးတယ်အဲ့ဒါနည်းနည်းဖျားနေချင်တို့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့တချို့လူတွေကဖျားတယ်ပိတ်ဒီဒီဒီဒီနဲ့ဖျားပြီးဒီမနေ့ပြန်ထတာအဲ့ဒါတွေကဒီဆေးအားကောင်းတဲ့လူတွေအတွက်အဲ့ဒါဖျားခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီဖျားနာခြင်းဟာကျေးဇူးတင်ရမယ်ဝမ်းတော်တာရအောင်မယ်မဖျားတဲ့လူတွေအတွက်တော့နည်းနည်းလေးဟိုဟာတွေများသွားတယ်ထင်တယ်ထပ်ပြီးထိုးမယ်လေဒီညနေဖျားတဲ့လူတွေဖျားအောင်ထိုးဖို့လိုလိမ့်မယ်အားကြောင့်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒေါက်တာတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆေးဆရာဆရာမတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ပါစတာတွေသူတို့တွေကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝမ်းမြောက်ခြင်းအနေနဲ့အားလုံးလက်ခုပ်ကြည့်ရအောင်စေကねတော့ ကျွန်တော်ဒီညမှာတက်တီခံခွာပေးဖို့ကျွန်တော်မထားတော့ဘူးတက်တီခံခွာပေးတော့ဘူးလို့ကျွန်တော်စဉ်းစားခဲ့ပါတယ်။ဒါမဲ့ဘယ်လိုဖြစ်ဒီဘုရားခင်နာမနဲ့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ဒီယူရှိရအင်းတော်ဘုရားဆုံးတဲ့မှာတက်တီခံခွာဒီနေ့နောက်ဆုံးပဲကျွန်တော်ခွာပေးတော့မယ်။မနေ့ကလည်းမနော်တဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟာကိုဒီနေ့လူလည်းနားထောင်ကြဘူး။နောက်တော့ရှိဘူး။အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်လည်းဒီနေ့ရင်းပြီးလို့ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်။အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဘုရားခင်အောင်ကျွန်တော်လုံးပြီးတော့မှတွေ့တယ်ဘုရားခင်ပါလူလူရဲ့နှလုံးသားဟာလောကလူသားနဲ့ရှင်တယ်လူရဲ့နှုတ်ဆက်ကဘုရားပိုင်ဘုရားနဲ့ရှင်တယ်ဆိုတာနှုတ်ပြီးတော့မှတွေ့ရတယ်။ဒါဒီနေ့နောက်ဆုံးလည်းခြေသွားတယ်ကျွန်တော်ဒီကံဘုရားခင်မှာလည်းဒီကံပြပါလို့ဆိုနောက်ဆုံးလည်းကျွန်တော်ပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်ဒါမဲ့အဲ့ဒီလိုကျွန်တော်လောကလူသားတွေကဘယ်လိုဖြစ်မလဲကျွန်တော်စဉ်းစားတော့မမျိုးပါပဲကျွန်တော်အမြင်နဲ့ကျွန်တော်စိုက်ပိုက်တူကောင်းလေးကိုကျွန်တော်အများကြီးပါတယ်ဘာလာဆိုင်ဖြစ်မှာကျွန်တော်အများကြီးပါတယ်ဒါမဲ့ကျွန်တော်အနည်းငယ်ပဲကျွန်တော်ဆုံးပြောပါ လုံးသားလည်းရှင်ဟိုလူရဲ့လုံးသားကြံစီတာဘုရားလည်းရှင်လူလည်းရှင်လူရဲ့လုံးထက်ကဘုရားလည်းရှင်ဗုဒ္ဓဘာသာတရားလာတော့ဘုရားလုံးပြီးတော့ဖဲဘုရားစကားကိုပြောတာယေရမိယေရမိလည်းဘလို့ပါတွေ့လဲယေရမိယေရမိအကြောင်းကိုတွေ့ရစေပါယေရမိကဘုရားရဲ့ရေကောင်းတဲ့ဘုရားရေလို့တယ်မိရာကိပါပါရူရာကတတိချတဲ့အချိန်မှာသူဟောပြောတာတတိချတဲ့အချိန်မှာယေရမိကိုရိုက်ပို့ပြီးတော့ယေရုရှလင်ဘယ်လိုတော့ဗင်ဒါမက်တကားအဖြစ်ဒီမှာတော့ထီလုံးခဲ့ထားတယ်ဆိုတာကိုဒီနေ့လုပ်ပြတော့တွေ့ရတယ်။မင်းအဲ့လိုကျွန်တော်ပြောတာဒီနေ့အဲ့လိုယူရှဲပြီးတော့မှာဘုရားလုပ်ပြတော့ဟောပြောတာကိုတိတ်ခင်တာမကြိုက်ဘူးဆိုဂျေရမိလိုဒီနေ့အဲ့လိုရောက်လာမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်။အဲ့ဆိုကျွန်တော်နောက်နောက်ကျွန်တော်ဒီယူရှဲတဲ့မှာဆိုတော့တက်တိခံပါပေးတာကျွန်တော်မလုပ်တော့ဘူး။ဒါတော့လည်းမလုပ်ဖြစ်တော့ထဲမှာဆုတောင်းမှာဒါလေးကျွန်တော်စဉ်းစားတယ်။ဒါဟာကျွန်တော်ကလိုနေနေစဉ်းစားမှဆိုရင်ဘုရားလုံးပဲတော့အပြည့်စုံပေါ်လာပဲ။ဒီနေ့လောကမှာတွေ့နေရတာဟာဘုရားလုံးပဲတော့မှာဘုန်းရှိတယ်။ဒီဘက်ကမုဆိုရဟာပါလေဆိုတော့တင်းတင်းဘုရားခင်ကိုကြောက်ရွံ့ရှိနေအကျိုးမရှိဘူးလို့ဆိုတယ်။ချွတ်တော့မှလာပြုပြုရဝဲကိုရှိတာတဲ့ဒီဒီကတတိမွဆိုတဲ့စကားလေဒီစကားဒီဘယ်အခါမှပြည့်နေတယ်တတိပြုချတော့ယုံတတိပြုချတော့တုမတာငါတို့ဒီစကားပြောကြမယ်ယုံမခစီစလတဲ့ပါယုံကြည်အားတော့သူတို့လူတို့ကိုလည်းခံကြတော့လူကစစ်ခေါင်းနဲ့စစ်တယ်မှာဘုရားကြီးနေငယ်တော်ဒီတင်တော့အထင်ကရှိတော်မူမူဒီဟုတ်မိတ်တော်မူရဲ့ဒါကဒီလိုမျိုးကဒီမှာခစီစစ်ခေါင်းဒီနေ့မှာဘေးရောက်တဲ့စစ်ခွန်မှာဘေးရောက်တဲ့အခါမှာတဲ့ဘုရားကမျက်နှာကိုမပြဘူးကျိုးကိုပဲပြမယ်ဒီတော့ကျွန်တော်နေဘူခါနေစာပြီးကြည့်တော့ပါအေးဒေရလာဆိုမှာပြည့်ဝင်ပြီးတော့သူရှိမှရှိခိုးတယ်နေဘူခါနေမင်းစာမင်းရှိရပါလေအေးဘုရားကိုသူကကြိုက်တယ်လို့မဟုတ်ဘူးဘာလဲဘုရားကဘလို့ဘုရားကဘလို့စင်လဲခုနှစ်ပင်တော့နွားလို့မြစ်ပြင်ကိုစားပြီးမှနေမိုးရွာခြင်းကိုခံရမယ်နှုတ်ဘက်မှာတွေ့ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေ့ကျွန်တော်လူတွေကျွန်တော်အမွေတော်မှာလေးရအောင်ပြီးတော့ပြီးတော့ချိန်သေးလေးပြည့်ရရှိတယ်သူမိုးရေခံရတယ်ဒီနေ့စီမှာကောင်းကင်မှာသူတော်တရားတော့ကောင်းကောင်းပြပါမို့ချီပြီးတော့ဘုရားကိုသူနောက်တရားနဲ့သူဘုရားချီမှာသူဝင်ချကောင်းပဲအဲ့ဒီစီမှာသူကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့လည်းဘုရားကိုရှိဖို့တော့ဒီတွေ့ရတယ်ဂျီဘီအခချင်းတိကလည်းနေစိတ်နဲ့ဒီဖဲပါဆိုတော့ကိုယ်ဖဲအခချင်းတိကလည်းအခက်ကိုပြောတိအခချင်းတိကတီမီတော့လေနေစိတ်တိနေစိတ်နဲ့ဖဲတော့တွေ့မယ်ဒဲလာအခုလုံးကျွန်တော်20 20 20 20ကြည့်တော့တွေ့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကျွန်တော်လောကမှာဖြစ်ပြရတာဘုရားတော့ပြတော်ရဲ့ရှင်တယ်ဂျီဘီကိုဂျီဘီကိုလည်းကျွန်တော်ဘုရားဒီနေ့လောကမှာဖြစ်ပြရရတယ်ဂျီဘီကတက်တာလို့ပဲဒီနေ့ပြောရတယ်ဂျီဘီကစီ20ဒီပါကျွန်တော်အဓိကဘောဘောကျွန်တော်အဓိကပြောရမယ်ဂျီဘီဟာဘုရားဘုဟိုဘုရားဟောပြောကြောင်းကိုဝိမေတော်မူပြီးတော့ဘယောဖက်ဘယောဟိမေရတပါရုရတိမေရတပါရုဒီကြားရတာမှာသူ့ကိုဘာလို့လဲဆိုညီရမစ်ကိုရိုက်ပို့ပြီးတော့ဝိမေတော်နာမှာဗီဒါမစ်အချက်တကားဝါနာမှာထိတ်ခထားတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ကျွန်တော်ဟောပြောတဲ့ဘာကိုတဲ့သူကအညာချက်ယူရရှက်ရှိကိုခံရလို့အော်ရပြီးတော့ချွေးတော်တယ်တူနောက်တော့ဘုရားကြီးလုပ်ပြီးတော့သူ့ချင်မှာရောက်လာချင်မှာကျွန်တော်ရဲ့ပြည့်ရှိကိုလည်းအပြည့်နဲ့ခံရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီမိကဘုရားလုပ်ပြီးတော့မပြောတော့ဘူးမပြောတော့ဘူးနေတော့ပဲဆိုမှသူကစဉ်းစားခဲ့တယ်ဒါမဲ့ငါတွေလုပ်ပြီးတော့မဟောပြောမဟောပြောတော့ငါမဟောပြောတော့လို့စဉ်းစားရလေငါရဲ့အယူလို့လေတဲ့အယူလို့လေချုပ်ချတယ်လို့မြင်းတော်လို့ကိုအေးငါလောကထင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လူများရဲ့အေးရှိကိုလေအပြစ်တင်ရတယ်ဆိုတာဒီလိုမျိုးပါဆိုတွေ့ရတယ်။ ဘာလို့ဘုရားသခင်ကအာကြည့်လို့ပဲကဲတော့ငါဖက်တာရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ငါ့ကိုရွေးချယ်တော့သူတို့ဟာအစင်မမြောက်တော့ကြောင့်အလွယ်ချက်ကြောင့်ကြားလိမ့်မယ်လို့တော်တော်ပြပါမိမမိမဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုလဲဖြစ်ဖြစ်ဒီကျွန်တော်ရှိတော့ပေးပါတယ်ဒါမျိုးကျွန်တော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပါလို့ယူပြီးတော့ကျွန်တော်ကသာဝရချစ်တော်ရှိကိုပေးပါမယ်လို့ကျွန်တော်မနေ့ကကျွန်တော်ရှူတော့ခါတော့နနိုင်လေးစင်ကပြီးတော့ပိုက်တနာကင်းပြီးတော့ကျွန်တော်မအိတ်တယ်နနိုင်လေးစင်ကပြီးကျွန်တော်အရာဝင်တယ်ကျွန်တော်ရှူတော့ခါထောင်မှာထားမှကျွန်တော်အိတ်တယ်တကယ်ကျွန်တော်ရှူတော့ပေးတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကျွန်တော်ဘုရားလုံးပြီးတော့အပြစ်တာလည်းပြောလောကထောင်တဲ့လူတန်ရှိလူအပြစ်ကရှိလူစဲစာဟုတ်ကဓမ္မဟောတဲ့စာဓမ္မတိစဲစာဒီနေ့တားထူတယ်ရှာလို့မတွေ့သေးဘူးထောင်တဲ့လူတယောက်ရှိတယ်ကျွန်တော်ကျွန်တော်ဘူးမှကျွန်တော်ရှာလို့မတွေ့နိုင်ဘူးအဲ့တော့ဘုရားကရင်တဲ့ချစ်ဖို့လာလာဒီဖို့မိလောင်ဖို့လာတယ်ကျုံမရရှိတယ်လဲများတဲ့ဒုနေနဲ့အေးတော့ဒီကိုကြီးမှာထီးမခွေအေးတော့ထီးမခုံးမလဲနဲ့မိစက်လင်းနေတယ်မိမရလိမ့်မယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုရှိတယ်ဒီနေ့မိစက်အတိုင်နေတယ်အဲ့ဒီမိစက်လေပဲတော့ပါလေအင်ဂျင်ဝါဆော့စီလို့ဒါမဲ့အတိစက်ကလာနိုးမယ်တော့ပေါ့ကိုတော့နေတယ်အဲ့ဒီခံနေဖို့ပါလို့လေရီလို့လေအေးမပါလို့ရှိရင်မိစက်တာခံနေဘူးဒီနေ့ရှိရပါလေဘုရားခင်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုတော့ဘယ်လိုဖြစ်ဖြစ်အပိတူဘုရားတို့ပဲတော့ဟောဘယ်သူဘုရားဘာသာလာမဒီယူချင်တဲ့ပြီးတော့ပါဘုရားတို့ပဲတော့ဘုရားစီဘုရားတို့ပဲတော့ဘုရားစကားပြီးတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ပြောတာတော့အေးမကောင်းတဲ့အရာဖြေချပြီးတော့အေးကောင်းတဲ့အရာကိုအေးဘုရားကကောင်းချီးပေးပါတယ်ကြားလာရောက်လာတဲ့ဆုတွေဘုရားရှင်ပြောစေ ဒီမနေ့ကမလင်းတဲ့နဲ့ခုလိုဘုရားခင်နှုတ်ပတ်တော်အဖြစ်တည်တည်ဆိုင်ရာတော့ခုခုများသရှိတဲ့ပြုမှုပဲဇာတ်နာပေါ်မှာလည်းသူပဲကြည့်ကြည့်ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တစ်ခုကြည့်ထားခုပါတယ်ဒီ UCCF အတင်းတော်အနေနဲ့တက်တက်ခံခွင့်မပေးဘူးဆိုတာမဟုတ်ပါဘူးတက်တက်ခံရှင်တော်သူများရှိနေလို့ဆိုရင်ဒီမှာအာဒီနေ့တပါပတိဆောင်ရွက်သွားတဲ့လူများရှင်မှာတရင်ခုပြီးမှအဲ့ဒါနဲ့ဘုရားမတင်ကြောမလားဆိုတာလို့သိရှိပါတယ်ခံချင်တော်သူများအားလုံးခံလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ရှိမရှိကမရှိနေမဟုတ်ဘဲနဲ့တွေ့နည်းတွေ့လမ်းနဲ့ပဲခံကြရအောင်ဆိုတဲ့သဘောပါအဲ့ဒီအဲ့ဒါကိုမတိတော်သူများအနေနဲ့ဟာဒီအတင်းတော်ကတက်တက်ခံခွင့်မပေးဘူးဆိုပြီးမှမအောင်မြင်ချက်ခွင့်ရနည်းနည်းလူပါတယ်လို့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုရှင်းပြချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ကျွန်တော်အာမဇဗေနဲ့မြင်ဟန်တဲ့အချက်တစ်ခုရှိပါတယ်ဟိုတခါကကျွန်တော်တို့ရှင်မှာဒီမှာအခုနအာဒေါက်တာနဲ့ဆရာဆရာမတို့အဖွဲ့ကနေပြည်ဒီမှာလို့ရှိရတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အင်တာယာအရောက်တို့လည်းလာတယ်ကြီးရွှေတယ်ကလေးငယ်ကြီးကြီးရတဲ့အခါမှာဆရာမထထအနေနဲ့လို့ပါဘူးစိတ်မကောင်းတော့ဘူးခံမရတော့ဘူးအဲ့ဒါနဲ့သူဟိုအာဟာခါရုပ်ကြီးလာနေပြန်နဲ့သူ့မှာ vision တစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့ဒီကပါလေအာရှမာရိယဆိုရဲအာနာမည်ကိုနဲ့ဒီမှာ Samaria Volunteer Foundation ဆိုပြီးမှသူကသူသူငယ်ချင်းတွေကိုကဒီမှာအခုလိုကျွန်တော်တို့လူငယ်မောင်မယ်များကလေးများအတွက်အထူးသဖြင့်လိုအပ်တယ်ဆိုတာကိုသိရှိရတဲ့အတွက်အဲ့ဒါအဖွဲ့အနေနဲ့အခုဒီမနေ့မှလည်းဒီမှာအဝယ်ထားရရှိတယ်အဲ့ဒါကိုပေးတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါမျိုးဆရာမပေါ်မှာသူပဲကျွန်တော်တို့ရှိရှိပတင်တော်နေနဲ့ကြီးကြီးရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့အာလက်ရှိခံစားနေရတဲ့မိဘများနဲ့ဒေါ်ကောင်အတင်တော်နေနဲ့ဒေါ်ကောင်အထူးပဲကြီးကြီးတင်ရှိတယ်ဆိုတာကိုဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ပေါ်ပြချင်ပါတယ်လို့အာကျွန်တော်တို့အချိန်ကလည်းပဲဝရလူနေတဲ့အကြောင်းမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဆရာမကူရာအတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီကနေ့ဒေါ်ကောင်မိသားစုခေါ်မလားအဖွဲ့ရှိခေါ်မလား။ အဲ့ဒါ Samaria Volunteer Foundation အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီအသင်းတော်အနေနဲ့အထူးသဖြင့်ဆုတောင်းပေးရရှိပါတယ်။နောက်နောင်လည်းပဲဆုတောင်းပေးရပေးရအောင်ပါ။စတဲ့တခုဖျားတင်ကောင်းချီးပေးပါစေဆိုပြီးမှကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းမေတ္တာကုသခြင်းနဲ့ပဲကျေးဇူးတင်စကားပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်။သူလည်းကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ Volunteer group ai in lungdamnak chimnak caan ṭha le thawngthanhnak caan kan hmuh tampi kaa lawm. A voihnihnak Camp Victoria ummi kan unau kan ṭa Len Paul le Mita Suh sinah ngandam tein kan rak phanh khawh caah hmasa bik ah Pathian cu min thangṭha si ko seh. Tutan ah hin kan chairman simi Pu Chan Hram zong siseh, cun kan convener simi Reverend Lal Pek Lian zong an rak kan telpi kho lo. Rian dangdang te tampi an neih hna ruangah kan chaplain simi Pastor Van Dawt Thu lamhruainak in minung paruk kan rak in tlawng kho hna. I tutan i kan rak ratnak bik a sullam bik cu B vaccine chunh ruah hin kan rak ratmi hi si. January thla kan rak in tlawn hna lio ah khan medical check up kan vun tuah tikah thi kan vun check mi chungin B positive minung para hrawng kan vun hmuh tikah a tangmi kan ṭale pawl cun chungkhar pawl hi zeitindah hi an i chawnh lonak dingah zeitindah rian kan ṭuan lai timi hi lung rethei ngai in duhpiaknak fak taktak in kan lung ah um i khua phungphun kan tuaktan. Asinain phaisa a dih ding kha a tam tuk ting tam tuk nan si tikah khan kanmah thazaang in cun kan tuah kho lo. Sinain kan zapi te kan member zapi tein hin kan lung in kan tuak zungzal zeitindah kan bawmh khawh hna hnga timi hi timhtuahnak kan rak ngei. Cu lio ahcun lab technician simi kan naunu Sayama Cha nih hin Rangoon i ummi Liva Foundation nih an professor nu hen phone an i chawnh khawh tikah amah nih a rak kan hlet piak i Professor Daw Kim Pyong Ji hen pehtlaihnak an nei kho. Pehtlaihnak an nei khawh tikah telephone khan an i si hmasa i hi kan rak ratnak kong, kan herhnak kong le a chimh dih tikah khan zeitik nan sia kan in bawmh ko hna lai tiah an kan ti. Kanmah zong kan i lawm tuk i ṭha nih thawng kan thanh. Mah cu khawh nih khan kanmah Health Concern Volunteer Group nih khan bawmhnak halnak ca kha kan ṭial. Kan ṭialmi kha Rangoon ummi Dr. Ah Cung siseh cun Hakha in kanmah Dr. Cungpi nih hin Rangoon ah va kal le mah kan si pawl cu a va tawlrel. A va tawlrel hnu ah hin hika lei rat khawhnak ding hi duhsah tein planning kha kan nei. I B vaccine timi cu a biapi tukmi si. Annih cu temperature zong kha i palh ngah lo. An rak phorh zong hin ice pack in he tiah a pu chain kha a tam ahcun si kha a rawk dih ding si. Cun oi thum i chunh ding kha si. I mah hi B vaccine chunh ding ah hin kan mah Health Council Volunteer Group zong hi kan lungre thei ngai. Zeiruangah cun oi khat rak rat in oi khat i chunh nih a dihmi rian si lo. Oi thum hrimhrim kha i chunh a hauh tikah khetmi Ngon te siseh, Pu Chet te siseh, kan rak contact khawh hna ca paoh ah khan a si khawh chung tein kan rak contact hna i Pathian timhtuahnak kha kan rak ngeihmi si. Atutan ah hin a zapi tein hin thi hi a vun check ṭhan hna mi hi a zapi tein minung 163 thi hi a check hna. A check hna i hin tutan zong ah hin minung pahra hi B positive cu kan hmuh ṭhan hna i B vaccine aa chunmi hi minung 153 an si. I nizan ah hika i ummi kan pu le pawl he biaruahnak kan neihmi ah ni satlei deuh ummi ngakchia u ye kha tampi an tan rih caah hin nauta kan rak rat khawh tikah hin mah ngakchia pawl he kan chunh ṭi hna ding a si si ahcun a zapi te hin minung 200 luklak leng hi chunh ding khan ah hin a tla hnga. I B pu hi mah phaisa tein kan cawk i kan chun lai kan ti si cun oi khat chun ah hin minung pakhat a thong hra a si hnga. I oi thum chun ah cun minung pakhat thong 30 ding si hnga. I hi camp ca vialte i CNA CNF kan kai ummi ca hi khan hmai cheu minung 200 hi chun usih kan ti si ahcun a tangka fang in kan tuak cun ting 60 a dihmi si hnga. Mah hi ting 60 timi cu a si man ṭih lawng kha si hnga. I nizan i thi kan phauhnak vialte te hna vialte hi ṭhaṭha nih hin amah nih timhtuahnak a rak ngeihmi si. Cu khawh cun Rangoon in Hakha tiang a rak phanhnak ding hi Dr. Cungpi a hawile nih an kan tawlrel piak. Hakha in hika tiang kan rak ratnak ding Hakha. khan hawikom pawl nih khan tawlrel piaknak le kan NCBC nih khan tawlrelnak ngei in khan kan rak rat mi kha si. I a tang rihmi oi hnihnak le oi thumnak zong hi tlamtling tein kan tuah khawhnak ding hi kan zapi tein thlacam ṭanṭi hau. Zeiruang cun kan nih hi kan zapi tein vuanṭhan kan si hna. Cun kai Pu Chan Bik Lian zong hi a rian tam tuk mi si, a tam tuk karlak ah caan pek tein a rak kan dawi, a kan bawmmi kan a rak ra dingmi si tikah kan zapi tein rian ngei lawng te kan si hna. Cun hi hi Bibu chun cu hika ca hin a biapi tuk in kan chiah ve mi a si ruangah hin oi hnihnak le oi thumnak zong hi tlamtling tein kan i chun khawhnak ding ah kan zapi tein thla camṭi hna usih timi zong kha vun chim ta ka duh. Cu kho cun mihi kan va tlun cang kaan hin Viva Foundation sinah hin pehtlaihnak kan nei ṭhan lai i kan cawlcanghnak vialte siseh cun min cazin vialte kha a zapi tein data vialte kha Viva Foundation khan kanmah nih kan report pek ṭhan dih ding si. Oi khat ka oi hnihnak oi thumnak kha tlamtling tein Dr. Cungpi nih hin hmaizarh Rangoon ah va kal lai ma khan pehtlaihnak a va ngei ṭhan hna lai. Cun an lunglawmhnak ca te zong kha mah zong kha Cungpi nih khan Viva Foundation khan an pek ṭhan hna lai timi te kha Viva Foundation i an kan bawmhnak te kha tlawmpal te nan zapi te theih ding ah khan kan chim ta ka duh. Cun a pathumnak ah Samaria Volunteer Group kong cu tunai ah kan pastor pa nih zeimawzat te kha chim caah khan tampi cu ka rak chim ti lai lo. Hika camp in kan kir hnu i ṭhaṭha nih a lungthin chungah a vun tang tuk i a rak kan thawk dingmi rian te a si. I atu ah hin member hi 60 hrawng an si. Member 60 chungah hin minung 40 hrawng hi cu Kawl lei a hawile lawngte an si. Mah a hawile le chung zongah hin Kachin, Kayin, Kaya, Kala zong pakhat aa tel te. Miphun tling te nih khan an rak i telmi Samaria Volunteer Group si timi te zong kha kan chim ta ka duh. I bawmhnak timi hi voikhat lawng hmanh i bawmhmi a dongmi si loin Samaria Volunteer Group i a dik ah aa tinhmi cu hika phelhmi ummi under 12 kum 12 tang ngakchia ca i a herh bikmi vitamin pek hi si. Ani cu eidin aa tel lo, cun zeidang dang thilri tel loin an pung ṭhannak ding caah a herh bikmi vitamin kha a dik in kan tuak tan. Zeiruangah te cun kan hnulei ten kan rak rat tikah a pum tawk tluk in a body weight tling lomi kha tampi kan hmuh hna ruangah khan zeidang dang hi zeitindah kan tuah piak khawh hna hnga timi timhtuahnak kha ngeihmi si i Anih hi pehzulh tein ṭuan kho ding in hi zong hi thlacamnak in rak kan bawm u timi kha hun chim ta ka duh. Hi hmasa bik si kan rak kuatmi hi saya Biak Kum kha va ngakchia cazin kan hal i a kan kuatmi kha a zeitik hmanh in kan zoh thiam deuh lo caah saya Wa Chan nih ngakchia cazin a rak kan kuat ṭhan i February thla ca si kan rak kuatmi kha cu an zapi te an ting deuh hna lo. Atutan ah hin March thla ca le April thla ca hi ngakchia 60 cung ca hi si hi kan rak thorh. I tu mah a thla khat i March thla ca February average a dih hnga ding mi thla ah ting hnih le cheu khat hman mah hrawng phaisa a dih ding si i mah phaisa hi thla fatin te pehzul tein ngakchia ca hi bawmh khawh ding in timhtuahnak a ngeimi group si timi te zong kha thawng thanh ta ka vun duh hna. Cun a donghnak bik ah kan hnulei ten kan rak rat i kan tlun lai ding ah meeting kan tuah hna mi te kha Pu Muan, Pu Ṭhet le Saya Wacha siseh, Saya Biak Kung, Pu Biak ka te hi meeting kan neih mi cu ka kan sekhan te hi zeitindah build up kan tuah lai, sekhan taktak a vun tlamtlin khawhnak ding ah zeitindah thil kan timhlamh lai timi te kha meeting ah kan tuah ta mi kha si i mah meeting kan tuah ta mi chung in tutan ah hin Saya Van Lo Thu le hawile nih oxygen cylinder pathum in kan hlut i cun ambu bag cu a tek ke i ruah lo pi thawchuah khawh lo thawpit mi te hna nun vun khemhnak ding ah a tek ke i ambu bag zong kha an kan hlut kan hawile nih. Cu khawh cun sichiahnak hrawn hna kha an kan hlut. Cun minor surgical instrument zong kha keimah nih ka rak hlut. I thil dangdang tete herh ngai kan timi tete kha timhtuahnak te kan rak ngei i kha lio i meeting kan tuah i kan rak sungphiatmi pawl chung in khan tam ngai te cu si khawh chung tein tlamtling tein phorh khawh kan rak i zuam i hi hnu hmailei kan rak rat ṭhan tik zongah sekhan ca herh lai timi kha timhtuahnak kan rak ngei rih lai timi kha mah ti zong kha vun chim ta ka duh. Kannih Health Concern Volunteer Group cu hmuhmi chom in tonmi chom in rianṭuan ve mi kan si. Kanmah chung kanmah hi fund tlamtling te ngeimi kan si lo. A herh a herhnak ning tein kanmah group nih kan thawh. Cukho cun bawmh kan hal chin ve hna cungin rianṭuanmi group kan si. Mah cun hi hnu hmailei zongah tlamtling tein hi nakin ṭhawng chin le kau chin in rianṭuan khawhnak ding zongah nan thlacamnak zongah zungzal rak kan telpiak te u timi kha vun chim ta ka duh. Nan zapi cungah kaa lawm. Ti nan i nan zapi cungah lunglawmhnak kan nei taktak ti kha ka khenh zong siseh pumpak zong kan nei ti kha vun chim ka duh. I bikin hmailei ra laimi zongah nan hna kar ah kan tenh peng ko law ti kha vun chim ka duh. Cun kan ralkap le family lei caah hi bantuk hi khua an kan khan piakmi hi a ngaih zong kan huam lo tuan kum an nih chim cang. Hi kan hnulei a voikhatnak an rat le atu lakar ah pathum kan i chap cu. Zeidah kan zawtnak kan i ven lai, zeidah kan kal lai timi kha ṭha te kan ngaih ti hau. Zu pumpak in kan ding i a pei lo kan ti nain India ngah ti lo. Khakha kan theih hau. Zu kan dinmi kanmah phaisa kan ding kan ei ko lai. Asinain nin nih a phi chuakmi kan zawtnak lawng kan hawi kan pawngkam kan ṭhihphaihmi kha biapi tuk cang. Khakha kan i ven hau. Kha bantuk zeidah kan kal lai ti zong na i huam lo. Zeidah kan ṭhu kan dir lai ti zong na i huam lo zei bantuk minung dah kan si. Khakha ṭha tein tuah ko. Atu ra laimi kan cicet lai. Kha chung i a lut kho lomi party zong nih seh ralkap zong nih ṭau kan la lai lo. Khatiang kan in ral lai. Family zeidah nupi le fale kan zoh lai. Ralkap zeidah kan control lai ti kan kan i chim lai ti nih pakhat hmanh ngei kan huam lo cun atu ka chimmi kan kal lai ti kha theihter kan duh hna. Cun tikhan atu hi bantuk in kan rat hnawhmi hi khi a thianghlimmi a ngan a dammi minung si usih ti kha an kan duhpiakmi a si. Hihi kan miphun zong ah sai mu kan miphun ca zong si kan ralkap kan party ca zong si ralkap a dam lomi lawng te si lo zei zei ral dah kan do khawh lai family dam lomi si si lo zeidah innchungkhar kha kan der khawh lai thingthei hmanh a pang ciami ho hmanh ei duh lo a ngandam lomi innchungkhar kha re chuakmi fale ah khuazei hmanh minung chuak lai lo ṭha tein khua tuk Ni hika hi ralkap sakhan si family mita su hi ku ne chin talu ne lu ya re ne ya ho hu ye bo re ku chai talu ku ne chin talu ne lu ya re ne ya ho hu ratri cha Sikan le a mei ne ne re ne ya ka kha tha ten tlai I cucaah cun khakha ṭha tein kalpi khawh kan i zuam lai. Cun pakhat au si cu tuzing te te khan mi kha no dami ma phi se au no aluminium ma piau ne i tete khan kan duh cun nan khan kho ko lai no sung ni bali jima chingchang ne yang ko Lumia si ma tete ma khan nai le kua ko tete khan lu ya le ya te khin ya te khin na ma kai mi ro lumia na um lam ko ki ta Theih caan ka tha bat caan ah Bawipa Pathian nangmah mithmai cu kan zoh mah nun khan ṭhawnnak ka hmu ṭhan thazaang ka la ṭhan timi si ကျွန်တော်ဆုံးမဲ့သခင်ကတော့ I love you ဆိုတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့အားငယ်တဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဖျားနာနေတဲ့ချိန်မှာဘုရားသခင်ကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့သူ့ရဲ့မျက်နှာကိုကြည့်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမျက်နှာဘုရားသခင်ဘုရားသခင်စီကနေခွန်အားတွေပြန်ယူတယ်နလန်ပြန်ထားတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တတိတာလုပ်ငန်းဆောင်တာတွေကျွန်တော်ပြန်ဆောင်ရွက်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့သခြင်းလေးဖြစ်ပါတယ်အာတော့နားထောင်ပြီးခွန်အားယူစေချင်ပါတယ် Thank. Reverend Jesse Lambert nih kan sawm. Cam a si. Ngeitu Bawipa kan Pathian, tuzing caan ah na dawtmi kan nupa hna nih an kawl an kawlnak chung le an hmuhmi na thluachuahnak chungin cheuhra cheukhat hi kan ta a si lo, Bawipa sinah kan pek ṭhan ding a si timi lungput le zumhnak te he Bawipa tuzing ca nangmah tlang thiang ah an rak put i hika hmun ah hin Bawipa an chiah cang. An pe an chantu hna, na fale hna, pumpak innchungkhar cungah na thluachuah za tlung hram sehlaw hi bantukin nangmah an pe chin i an thangṭhat chin lengmang khotu fanu fapa an si nakhnga Zawrchuk lei ah panh ti loin Bawipa ṭhanchonak le karhzainak lei tu ah an nun lamtluan ah na thluachuahnak innka hung hna law Bawipa nangmah nih cawmkeng hram ko hna ti hi an caah kulin thla kan cam. Bawipa Thla kan cam hna lai. Alenza vantung khazai hrai va mine chi zon kok cho zo pa kin ai zon a puli von tha chi le nga sa zo pi tan thla nai chi rong a sa pa na pha nai a hi pa na mai ta za ko hnam hau zo nge chi na na kok cho nai ta za ma lu zo ma ku hrei za he na tho lo he UCCF unau cha za phan lo tu e zan ma he na tho lo he ma ne nga sa zo ri ma la Zatinca pa amah tu ruan ah he tu choi za pa thap the mo tu thia ri the mo o pa thap the te cha le a pe tu hau chu zan ma na rong ram thap the mo tu the na ku la za sai za ta na pha che ko na pe la za nai tai sa za nei dau za me bu me ni choi za pa he le ko na cha zo zo cha zo te ri na pe la tu wo zo zo cha bu che Jisu Khrista mai za ve he pi. Amen. Ngai ding le Bawipa nangmah sinah bawmhhalnak caan ṭha na kan pek caan i min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa liam ciami caan ah UCCF Khrihfabu le Bawipa Victoria Camp i ummi chungkhar hna na kan dawtnak Bawipa a sunglawi tuk hringhran. Bawipa tucaan zongah Bawipa hika ummi hna Bawipa kan ngandamnak ding ca le Bawipa taksa damnak ding ca tiin Bawipa Hakha lei in HCVG kan hawile hna thinlung ah rianṭuan in hika hmun ah Bawipa nangmah na van thlah hna tikah hin Bawipa a tak in na kan dawtnak hi a lang chin kan hmuh tikah na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa Kannih nih Bawipa hi bantukin a kan dawtu hna le Bawipa na rian a ṭuanmi hna cungah Bawipa zeihmanh bawmh khawhnak le tuah khawhnak kan nei lo. Bawipa kan rak ṭha te hna kan sa te hna an i timhnak le an rianṭuannak ah nangmah nih umpi in lamhruai hna law cuticun Bawipa An kir tik zongah chungkhar le Khrihfabu cio hna le hawi le kawm he lunglawm thanuam tein aa tong ṭhan khomi an si. Bawipa hmailei caan an rianṭuannak zongah rianṭuanpi hawi hna, Bawipa cunglei bawi le hna le hawi le kom hna he Bawipa tluang tein rian a ṭuan khomi an si i an i tinh ningin Bawipa nangmah nih an i tinhmi cungah thlua chuah hna law umpi in lamhruai ko hna tiah thla kan campiak hna. Zing caan zong caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Bible ca ka rel hlan ah tlawmpal te kaa lawm tuk ve i lawm bia hi an chim dih ko cang lai tuai te fiang tein kaa lawmnak kha ka van chim ve ta lai. Tu kan doctor te sayama te an rat zan ah kha kan lawn lai. Kei cu a voikhatnak ka hmuhnak hna si cu lio ah An mui lawng ka hmuh hna an langh mu. Cun keimah nih hmu ve hna seh ti ka duhmi cu ka rian an van tuan an cawlcangh ning ka zoh tikah an chunglei an i dawhnak hi ka hmuh. Cute cu kan zapi nih hmu thiam hna usih. Mah kha zei ruangah ti cun kanmah hi kan sifak tuk i zeihmanh kan thei cu hmanh ah cun kanmah kan kong hmanh kan i ruah kho lo lio ah anmah nih kanmah caah a herhmi thil ṭha kha an rak ti kan rak ruah. Cun hi an caan an an rakmi an caan le an zeizong vialte an rak pe dih hnu ah kanmah hi kan tuah kho lo dingmi kan i veng kho lo dingmi i vennak te kha cu zeicahtiah a kan dawt caah a si. Cucu zei ruang ah dah kan dawt? Ram le miphun ca rian a ṭuanmi kan si ruang te a si. Kan ṭhawng ruang zong si lo, kanmah pumpak kan mui ṭhat ruang zong si lo, miphun an dawt caah a si. Cucaah cun anmah zong kha an i dawtnak kha ṭha tein hmu thiam ve usih law hmailei an ra tikah zeihmanh fial chom hau lo tein i paih ve u. Damnak cu nangmah nih naa paih ve ko cun na sung ko lai. Kan pu le nih hika i phanh khawh ding khua an rak phanh hnu ahcun naa paih a hau. Naa paih lo cun na tlawt ko lai. Cucaah cun i paih ve hna usih ti kha ka chim duhmi si. Saupi chim ka duh ko nain mah te lawng chim ko lai. Tuzaan tuzing caan i kan zapi te i ruah ti usih tiah ka duhmi Baibal cacang cu Mark thawngṭha 12 Mark thawngṭha 12 28 in 34 tiang mah hi sau nawn in ka van rel lai. Mark thawngṭha a ngan 12 a hme 28 in 34 tiang kan rel lai. Rel hna sih. Cuka ah cun bia an i almi a rak theihtu phungbia cawnpiaktu saza pakhat a rak um. Jesuh nih Sadusi mi hna cu ṭhalo tein a leh hna ti kha a hngalh tikah a ra i, Nawlbia lakah hin zeidah a biapi bik tiah a hal. Jesuh nih a leh i, Israel mi hna ngai tuah u, Bawipa kan Pathian lawnglawng hi Bawipa a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le nan ruahnak dihlak le nan thazaang dihlak in nan dawt lai. Hihi a biapi bik cu a si. Cun a pahnihnak cu na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Hi hna pahnihnak i a biapi deuhmi nawlbia dang an um lo, tiah a ti. Phungbia cawnpiaktu saza nih cun Jesuh cu a leh i, A ṭha ngaingai saza, na chimmi cu a hmaan. Bawipa lawnglawng hi Pathian cu a si taktak i Pathian dang zeihmanh an um ti lo. Cucaah mi nih hin Pathian cu kan lungthin dihlak le kan ruahnak dihlak le kan thazaang dihlak in kan dawt awk a si i kan innpa cu kanmah bantukin kan dawt awk hna a si. Hi nawlbia pahnih zul hi Pathian sinin khangthawinak le raithawinak dangdang zong pekchanhnak in a ṭha deuh, tiah a ti. Jesuh nih na bialehnak cu a ṭha ngaingai ti kha a hmuh i lo Jesuh nih a bialehnak cu a ṭha ngaingai ti kha a hmuh i Pathian pennak in naa hlat lo tiah cu pa cu a ti. Hi hnu ah khin cun ahohmanh nih Jesuh kha bia an hal ngam ti lo. Cathiang kan relmi kan zapi caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi thawngṭha hi Luke chung zongah kan hmu lai, Matthai chung zongah kan hmu lai. Luke chungah cun zeitindah a ṭial ti cu Samaritan miṭha pa tiin kan hmuh lai. I Mark Matthai chungah cun zeitindah kan hmuh lai ti cun mirum tlangval pa ti kan hmuh lai. Cun Mark ah hin cun nawlbia ngang ti kan hmuh mi kha si. I an ṭial ning le an pe ding hi an hoih ning kha aa dang cio. Sihmanhsehlaw hika hin Bible ca hi kan ve tikah thawngṭha pathum hi Synoptic Gospel ti si le Mark in an kuka dihmi a si. Cun anmah dang tein source kha an nei ve cio i cu keimah zong nih hi Mark thawngṭha thengtheng hi kaa rak thimnak a si. Hi kan zapi te a tlangpi ah ruah ti usih ti ka duhmi cu Pathian hi kan lungthin tak in bia usih law cucu Pathian duhmi a si. Pathian hi kan lungthin tak in biak usih law cucu Pathian duhmi a si timi kha tlangtar ah ruat usih ti ka duhmi a si. Speaker hihi Jesuh le nih Sadusi mi hna bia a lehnak kong hi a si. Sadusi pawl nih khan thawhṭhannak kong ah hin Jesuh kha bia an hal. Cu bia an halmi cu Phungbia cawnpiaktu sayapa nih kha Jesuh bia a lehnak kha a hei theih ve. Hi cu tikah phungbia cawnpiaktu nih kha Jesuh hi biahal kha a biakmi kong kha a si. Mah hlan ah kan zoh dingmi cu Sadusi mi background i tlawmpal te toi piang in zoh hna usih law. Sadusi pawl hi Judah miphun lak i mirum deuhmi a ngei deuhmi pawl phu an si. An rian hi cu zei a dik in an ṭuanmi rian hi cu zeidah si kan ti ahcun Jerusalem temple i va kal i cuka i a rami pawl zei vialte kha pehchannak kong Pathian sinah thil peknak kong pehchannak kong hi a cawnpiak tawnmi an si. Farasi mi pawl he an i lawh lonak pakhat cu um. Zeidah a si ti cun Farasi mi pawl cu thawhṭhan hi a zummi an si. Sinain Sadusi mi pawl cu thawhṭhan hi a zum lomi an si. Zei ruangah dah thawhṭhan hi an zum lo kan ti si ahcun anmah Moses nawlbia hi an i tlaih bikmi si i Moses nawlbia ah hin thawhṭhan kong hi an hmuh lo caah khan mah kha chiatserh tlaih in thawhṭhannak kong hi an zum lomi kha si. I phungbia cawnpiaktu sayapa nih khan kha Sadusi mi hna bia a lehmi hna kha a theih tikah amah zong nih khan biahal duhnak thinlung kha a ngei ve. Cutikah hi phungbia cawnpiaktu hi mah i a ṭial ning ah cun aa dang ngai mah hrilhfiah cun. Zeicahtiah kan ti cu Sadusi mi le Farasi mi pawl nih hi Jesuh bia an hal ah hin amah sin i fimnak i cawn le Pathian bia i laknak ca khan zeitindah Moses nawlbia in Jesuh aa panh lai i kan tlaih khawh lai, kan sual kan tawh khawh lai ti lawng tein bia a halmi kan si. Sihmanhsehlaw hika Mark cung i a ṭialmi phungbia cawnpiaktu sayapa nih Jesuh bia a halmi hi cu a dang he aa lo. A thin a ummi, theih a duhmi, fiang te a hngal lomi, i fiang a duhmi question sawsawh theih a duhmi te kha lungthiang tein a halmi kha a si tiah kan hmuh. Hi kong hi a hmasa a chim bantuk kha kan zoh ahcun Mark zong ah kan hmuh, Luke zong ah kan hmuh i Matthai chung zong kan hmuhmi a si le asinain an ṭial ning hi an i lo cio lo. Cucaah ṭha tein Baibal fiang lomi ca cu aa kalhmi zong a lawh lai. Asinain Baibal ca hi kan vei tikah Mark nih hin, oh, Matthew nih hin Judah huai in a ṭialmi a si. Cun Luke nih hin Gentile huai in a ṭialmi a si. Mark cu amah a si te khan thil kha a ṭialmi a si. Cucaah cun an anmah le an hoih ning in an ṭialmi si tikah cheukhat hi cu Bible zong hi a background ṭha te theih lo kan rel tikah Bible le Bible zong aa kaltermi kan um, aa veitermi kan um. Cucu hi hna ruangah hi Mark ahcun cutin si, Matthai cutin buai ding um lo. Khoi ding dang an nei. Cu a source taktak hi cu Mark hi a si. Hi cacun nawlbia kong ah hin Judah Judah miphun pawl hi an hmuh ning pathum kong hi van chim hna ko pathum si loin pawng ning pathum aa ṭhen. Nawlbia hi Judah pawl nih cheukhat nih cun nawlbia hi pahra um. Aa hramthawk lei aa cheu cun Pathian lawng na bia lai, siasa na bia lai lo, Sabbath ni na thiangter lai. Cun lai va nawng hlah, mi fir fir hlah, nu cung pa cung in sualnak va tuah hlah timi te pawl kha nawlbia pahra kha um. Cuka ah cun pom ning aa khat cio lo. Judah pawl cu pom ning aa khat cheukhat nih nawlbia ah hin an duhmi pakhat fiang he a ṭha bik tiah tlaihmi an ngei. Cun a cheukhat nih amah kha tlaih ding khan ne tahchunhnak ah fir hlah timi aa tlaihmi kha fir hlah timi a ṭha bikmi tiah kha aa tlaihmi an um lai. Cun Pathian dang va bia hlah, Pathian lawnglawng va bia hi a ṭha timi aa tlaihmi an um lai. Cun cheukhat cu nawlbia hi a ṭha dih ko tiah aa tlaihmi an um phu thum kha pom ning aa dang lo, aa dang dih. Cu ruangah khan phungbia cawnpiaktu sayapa nih khan Jesuh kha nawlbia kong ah fiang a duh taktak caah kha a halmi a si. Cun hi kong ah hin tlawmpal te van belh ka duhmi cu Khrihfa kan zumhnak ah hin kan i tlaih hi Bible a si. Bible cawnpiaknak hin kan i tlaih i a kalmi kan si. I cu tikah Bible ah hin pom ning tam cio kan nei. A poi taktakmi si. Bible tang ah hin pom ning tam kan nei dih. Cucu Judah, Jesuh chan lio Judah pawl sining he kan i lawhnak pakhat te zong kha a um. Cutikah Jesuh nih khan hna pom ning aa dang dih i nawlbia kong a pom ning dang in an neimi ah khan nawlbia phungbia cawnpiaktu pa nih Jesuh Jesuh kha bia a hal tikah an leh. Mi cu zeitin dah leh kan ti si ahcun Bible of pakhat te ka van philh ding. Takhan Phungbia cawnpiaktu pawl, Farasi pawl, Sadusi pawl nih zeitin dah nawlbia hi an cawnpiak hna timi te kha ka van chim ta lai. Mah kong ah hin an cawnpiak cio hna i anmah nih khan nawlbia pahra nih an hmuh ning timi kha biafunnak a donghnak khan biafunnak a hnih ta ah kan ti lai cu kha an chim cio. I pakhat nih a chimmi cu culio chan i pakhat nih Hillel an timi nih a chimmi cu na duh lomi cu mi cungah va tuah hlah. Mah cucu nawlbia vialte lakah a hi ta ah cu cucu a si tiah nawlbia kha mi cawnpiak hna tikah annih nih nawlbia i a hi ta ah cu ti a si. Na duh lomi cu mi cungah va tuah hlah. Cucu nawlbia lakah nawlbia i a duhnak cu a si tiah Culio chan i nawlbia cawnpiaktu pa Hillel nih khan a rak ti. Cun a dang pakhat nih cun Abika nih a ti vemi cu zeitindah ti ti cu nawlbia lakah a sang bikmi cu na innpa hi nangmah naa dawh bantuk tein na dawt awk a si. Cucu nawlbia lakah khan a sang bikmi a biapi bikmi cu a si tiah a cawnpiak ve hna. Cutikah Judah pawl nih nawlbia an i cawnpiak tikah nawlbia an hiktarah timi a funtomnak a khaikhawmnak pi kha hmunkhat i tlaihmi an ngei lo. Pakhat nih cucu a si, pakhat nih cucu a si ti cakah hei a um taktak hnga maw tiah a lung chungah kha amah le amah kha aa paih caah kha Jesuh sinah khan nawlbia lakah zei bantuk nawlbia hi dah a ngan bik tiah a halmi a si. Hi Jesuh nih a lehmi cu zeidang a si lo. Deuteronomy a ngan paruk a hme pali le panga chung bia te kha a lehmi si. Cucu zeitindah aa ṭial kan ti si cun thei hmanh maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu a si. Cucaah cun Bawipa cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt na dawt lai tiah a leh hi si. Hi Baibal cacang hi Judah pawl nih an duh tukmi an Baibal cacang a si. Nawlbia chungah an duh tukmi an i kenmi Baibal cacang kha si. Hi Baibal hi an duh tuk tikah zeitindah an tuah kan ti si cun an innka le lutnak innka ba ah khan an tar. Cun an caah mah Baibal cacang te an i hren chih. Cun an kut ah an i khih. Cun an ke ah an i ṭem chih kha an duh tukmi si. Ka nawlbia mah kha an duh tukmi nawlbia Baibal cacang kha si. Khatte he kha Jesuh nih a lehmi hna si. Cutikah phungbia cawnpiaktu mi nih cun na ruahnak aa khat lomi phu thum ca a lehmi hna kha cuka biahaltu pa nih Jesuh va lehnak kha a khen tuk, a dik tuk, a hman tuk a ti. Zeiruangah cu Baibal cu an duh tuk, cawnpiaknak cu an duh tuk. Zingka te awring pi an au, an rel, an fale an cawnpiak hna. Khakha a tak ah siate khakha na thei lo maw, na nunnak ah naa nunpi lo maw, na hmang lo maw ti amah kha va amah le amah kha reflection van tuah ṭhan te kha a timi si. Cucaah cun u le nau hna, Pathian kan biak tikah hin Pathian nih hin zeidah duh ti? Pathian kan biak tikah hin kan biakmi kan relmi Pathian bia nih na nunnak ah an tong maw? Na nunnak ah practice ah kan hmang kho maw? Kan i nunpi kho maw? Khakha a biapi tukmi si. Thil cu kan tuah ko lai. Zohhmanh u, Baibal ca a ram tuk le Genesis ah kan hmuh. Abel le Kain nih Pathian sinah chaw an pe ve ko nain zei ruangah dah Kain ta kha a cohlang lo le zei ruangah dah Abel ta kha a cohlang? Kan thei kho lo. Lungthin a theitu Pathian nih a pek ning kha a hmuh caah si lai cu. Hika hi kan mui lang Pathian bia in kan ra. Thil dawhdawh kan i tuah, Bible ca kan i ken, Pathian hla kan sa. Ka kan lungthin takin kan tuah maw? Kan i nungpi maw? Van a phang maw? A theitu cu Pathian si. Cun kan tuahmi hi Pathian theihmi si hnga maw? Kan lungthin tak si maw? Kan i check peng a hau. Thil cu Abel zong cu a pe ve, Kain zong cu a pe ve. Cohlanmi um, cohlan lomi um. Cun kan tuahmi hi kan lungthin tak in Pathian kan biak. Lungthin tak i a duh caah kan pekmi kan lungthin a hmutu kha Pathian si. Kanmah kan si lo. Cucu a kan hmutu lungthin hi i zuam hau. Tulio caan ah kan ram ah kan nunzia ah Pathian hmuhnak in mi hmuh ah thil ṭha tuahtu mi kan tam tuk. Cucu Khrihfa nunphung a si maw? Khakha a biapi tukmi a si. Farasi mi pawl, Sadusi mi pawl cu zalam tlang ah thla an cam, au khuak tak in cam. Asinain Jesuh nih zei a ti? An laksawng cu an co cang ee a ti. Cun na cha cun hmu lotu Pathian kan lungthin a kan theitu Pathian laksawng kan an nih cu mi nih te a tuah ṭhat ko i aa zuam taktak si ti an thangṭhat ko cang hna cu ta an chaw an lawmhnak cu vawlei ah pe an hmu cang cu a ti. Cun thlacamnak kong ah zeitin dah kan hmuh rih? Thla nan cam tikah, rawl thla nan cam tikah, Pathian sin nan kal tikah mi nih rak kan thei hna hlah seh. Nan hmai phio, nan samnak ṭha te phio, dawh te kal u, nan tuahmi a thli te an hmutu Pathian hna nih pe sinah pe nan laksawng cu nan hmu lai cu ti. Zapi tampi tulio zumtu cu. dawh Pathian nan thangṭhat duh lo cu. Pathian cu khoika poah ah kan hmuh. Nangmah lawng te na um lio ah na ziaza kha i check. Kan ziaza kha Pathian lung na tling hnga maw, ka tling hnga maw? Pathian duhmi si. Na Moses, Joseph kha zotu si lo. Pathian a unau nih an zuar i Potiphar nupi nih rak umpi law a ti lio ah khan inak khan te anmah ka pi lawng te an si. Ka biakmi Pathian nih a duh lo i ka tuah kho lo. Kha nun kha a biapi deuhmi si kan biatak a si ahcun cun hika zong ah Jesuh nih nan lungthin tak nan thinlung dihlak, nan ruahnak dihlak, nan thazaang dihlak in rak ka bia u. Khakha a biapi bikmi pakhatnak cu si ti. Cucu nawlbia lakah a ngan bikmi pakhatnak cu si. Cucu zei dah si ti cu Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak caah a si. A ngan bikmi pakhatnak cu. Cuticun kan i pehtlai maw? Minung mihmuh lawnglawng ah Pathian kan biak lai. Amah Pathian hi hmuh tu ah amah Pathian in tek te i pek lai kha a biapi deuh ko maw? Cun a pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun nawlbia a biapi pipi cawnpiaknak kha a van peh ṭhan ding cu zeidah si kan ti si ahcun na innpa kha nangmah naa daw bantuk tein na daw lai timi kha zei chung in dah a leh ṭhan kan ti si cun Leviticus a ngan hlei kua a hlei hlei riat chungah bia in kha an leh nawl. Ve hi Bible ca ca hlun hi Genesis in Deuteronomy tiang hi nawl ti a si. Torah ti si, Pentateuch ti zong si. Hihi Judah mi pawl nih an i tlaih taktak mi si. Mah he cun an lehmi cu cuka cu kan rel han lai. Nangmah na pumtuai cungah phu na hlam lai lo, na lung chungin huat zong na puai lai lo. Sihmanhsehlaw na innpa cu nangmah naa dawh bantukin na dawt lai. Keimah hi Bawipa cu ka si. Kha Baibal cacang he kha a lau kan i si. Khakha Pathian kan biak tikah Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak a biapi bikmi cu kan thil dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak, kan zeizong te Pathian biak kha a sang bikmi si. A pahnihnak ahcun kan hawikom hika vawlei ah kan tlawnglen ṭimi kan zumtu hawi, kan minung hawi cungah tuah dingmi kha si. Cun hna pahnihnak in a biapi deuh i zeihmanh a um lo ee tiah kan rel i zong ah khan kan hmuh. Cucaah cun mah tikah Jesuh nih kha phungbia cawnpiaktu sayapa kha takhan mah pahnih kha a van leh tikah mah le mah i hmu ṭhan i mah pahnih kha teh nan nunnak ah tehin a kawm in nan hmang ṭi maw kan hmang ṭi maw i check ding si ti kha a duhnak si. Nawlbia chungah an duh an i cawnpiak pengmi pahnih te kha a leh ṭhanmi si. A dang a va veimi si Moses nawlbia chung ta kha a letmi kha si. Cutikah kha pahnih kha Pathian he kan i pehtlaihnak ah lungthin dihlak, thazaang dihlak, kan zeizong te pek ding si. Kha kan i pehtlaih hnu ah khan kan minung hawi cungah duty kan ngeimi si. Ka cu kan innpa kha kanmah hawi bantuk tuah si. Khat pahnih nakin a biapi deuhmi zeihmanh um lo ti kha kan hmuh. Zei ruangah dah hitihin a ti kan ti cu a chan pakhat um. Judah pawl hi Sadusi mi le Veimi pawl hi Judah pawl hi Pathian sinah thil an pekchan hi an uar taktakmi si. An i cawnpiakmi zong si. Hmasa kan Jerusalem temple ah khan kha cawnpiak zong kha an rian a si. Asinain Judah pawl nih Pathian sinah chaw an pe in an chaw lawnglawng kha an pe le an thinlung kha Pathian sinah um lo. Ah, cheura cheura ka pe ko cu, raithawinak ka tuah cang ko cu, a za ko kha ka tawun a ziah lawnglawng an pe. Ka an thinlung ah Pathian a um lo. Pathian kha zei ah an rel lo. Caah khakha nan thinlung nan ka pe lo. Nan thinlung nan ka pe lo. Cucaah nan thinlung dihlak le nan ruahnak dihlak in nan ka biak awk si ti kha Judah pawl nih an background, an Pathian Jerusalem temple i an Pathian biak ning, an raithawi tuahnak ning vialte kha a hmuh tikah nanmah pawl cu thil pekchang lawng pei nan pek ko cu, nan thinlung nan ka pe lo cu te timi kha a hmuhsak mi si. Cutikah Jesuh nih khat le khat a leh tikah khal i phungbia cawnpiaktu sayapa aa fiangmi cu a dang Pharisees mi le Sadusi mi pawl he aa fiangmi kha aa dang cang. Annih cu Pathian cawnpiakmi a dang te aa fiang tuk caah zei ah sayapa na chimmi bak hi a dikmi a si. Khangthawinak le raithawinak na pe nain pe kan innpa dawt hi ka a biapi lio cu tiah Baibal chung a lehnak kha si. Ka cu hi Pathian kan biakmi kan lungthin dihlak, kan thazaang dihlak, kan ruahnak dihlak Pathian kan biakmi a theiparmi cu pe kai kan vawlei cu kan Khrihfa bu sinah kan hawikom si a theipar pe kan innpa dawtnak an luang ding si cu. Hi theipar hi kan luang lo hi te, na chimmi bak cu saya kha a dik a hmaan tiah an leh tikah Jesuh zong kha a um tuk tikah vancung pennak he naa khat ti lo, vancung pennak he naa hna ti lo si cu ka mi na si cang, na ka hlat ti lo, ka pawng ah ti. Jesuh nih a balehnak kha aa recognize. Cucaah cun zeidah zumtu nih zeidah kan biapi ti cu Pathian nih ka sinah naa hna lo ti Pathian theih kha kan thinlung a theih kha biapi. Pathian nih a kan theih, a kan cohlan kha biapi tuk a si. Kanmah nih zeitluk kan va theih zongah Pathian nih a kan thei ti lo si kan zumhnak hi fak lo te si. Bible ca zong zeitin kan tu ka pa ka pa tiah a aumi ko nih vancung pennak an co lai lo. Pa duhnak a tuahmi lawnglawng nih vancung pennak cu an co lai ti a si. U le nau hna, zumtu pei lo kong hna i check lo si. Pathian kan biak ning, Pathian kan zumh ning hi amah Pathian nih a cohlang-mi kan si hnga maw? Check cio si kan za kha a biapi cem si. Kanmah nih Pathian kan theih maw a biapi deuh. Pathian nih kan tuahsernak, kanmah kan biaknak a cohlang ding ah a biapi deuh. Pathian le kanmah kha si. Minung nih cu a kan thangṭhat ko lai, minung nih cu a kan cawisang ko lai. Minung hmai ah Pathian ṭanh na ṭha deuh maw? Nangmah na umnak poah ah nangmah cu Pathian ṭanh na ṭha deuh. Mi tampi cu zarhpi zing lo le vei sawsawh ah cun thawngṭha hi an chim duh lo. Mi tlawmte thawngṭha chim zong hi an tha chia. Minung caah Pathian rian kan ṭuan. Pathian rian ṭuannak mah ko a um khawh mi a si. Cun Pathian kan biak ning hi ṭha tein vei tu a si. Cun tampi nih kan hmang rih hoi cu ahodah thawngṭha chim lai? Annih a chim mi cu ṭha ti lai Amah nih na bia lo cu thawngṭha chimtu pa na bia lo ti Pathian nih na bia cu kha bantuk kha kan tam rih. Cun kan zumhnak zongah tampi um. Kan pom ning, kan cohlan ning aa dang dih. Hmanh zeidah Pathian le a biapi bikmi si. Hla le a tuimi zong an um lai. Hlasak thiam lo zong nih amah tuinak um ve ko lai. Ka ti ding te ka ti ve ti hau lo. Pathian nih talent a kan pemi aa dang dih. Cheukhat nih Pathian sinah Hallelujah voice ri au lo i cun pum an i cei ti lo. Au ko seh. A sinah a au lo mi kha zeihmanh an hnawh ti cu amah le Pathian aa pehtlaihnak a thei ve lo. Moses, Joseph le Pathian aa pehtlai tikah a unau zong nih an thei lo. Jakob lawng an thlak ve ko seh. A umnak kip ah Pathian nih a khamh ko. Mangthiam pa an ti. Reithiam pa an ti an zur an zur asinain Pathian nih a umpi peng ko. Cucaah cun nangmah le Pathian fek tein nan i pek lai kha a biapi bikmi si. Khadang ka zei um lo. Cu a theitlai cu kan zumtu hoi le kan miphun hoi le kan rianṭuanpi hoi sinah a lang ti si. Ka cun Jesuh nih nawlbia cawn phungbia cawnpiaktu pa ai ngeihmi cu cucu si. Na thinlung dihlak in Pathian bia palik pa khan nangmah bantuk ka dawt ti si. Pathian he kan i pehtlai cu inn bak a pehtlai si. Kan pehtlai kha a duhmi si. Pathian he i pehtlai lawnglawng sa kan pehtlai kha hau. Cucun phungbia cawnpiaktu sayapa kha Pathian hi pakhat lawng a um ti kan zumh i kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak, kan thlarau dihlak kan biak lawng a za lomi a theitlai ti a um hau cu a theitlai cu kan innpa dawt ti si tiah hi bantuk kha kan zumhnak ah Pathian ah kan i pehtlaih lungthin tak te i pehtlaih cu khate tlai kha kan pawngkam nih an kan veih ding kha zum cu hna usih. Cu vial cu siseh kan chim khawhmi cungah a chimtu kan ca siseh a ngaitu kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pe pek seh. Tampi lunglawmhnak ngei. Paul in thong 49,000 kan hmuh. RS in 130 kan hmuh. Petu vialte Pathian nih let tampi in thluachuah pe ko hna seh. Tuzing caan kan Pathian biaknak cu cu vial cun kan ngol hna lai i kan dihlak te kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan dong te hna lai. Bawipa tlang thiang ah amah thangṭhat i a thawngṭha bia ai hrawmmi kan dihlak cungah le kan miphun le vawleicung hmunkip kakip ah ummi vialte cungah a di a dong kho lomi kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Khrih Jesuh kan ngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruai hnamdaihnak le hawikom umpinak cu tu le zungzal thong cat loin um caan chin ko seh. Amen.